Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Tajuk forum mata salian kita pada hari ini adalah sebelum mencintai orang lain, jom cintailah diri sendiri. Sebelum memulaikan forum ini, izinkan saya memperkenalkan panel jemputan, iaitu Dr. Chong sebagai pakar psikologi, kemudian pelatih intervensi iaitu Cik Hasha dan pembantu pelatih Cik Aimi, dan tidak lupa juga dengan perwakilan peserta Hazim. Soalan pertama saya kepada Dr. Chong, apa yang dimaksud dengan cintai diri? Hai, nama saya Dr. Chong, pakar psikologis dari Hospital Caring. Terima kasih atas jemputan Cik Aini dari Universiti Teknologi Malaysia. Dan seperti mana yang dibincangkan oleh moderator, iaitu tentang cintakan diri sendiri atau boleh dikenalikan sebagai self-love. Jadi apa itu self-love? Secara ringkas, self-love adalah salah satu elemen emosi positif yang membawa masuk menghormati kesejahteraan dan kebahagiaan diri sendiri dengan menerima keadaan diri seadanya serta tidak mengorbankan diri untuk menyenangkan orang lain. Kita juga faham self-love adalah berbeza bagi setiap orang kerana kita mempunyai banyak cara untuk menjaga diri sendiri. Dan sekiranya anda tidak mengamalkan self-love, jadi anda akan sentiasa merasakan bahawa diri anda masih tidak cukup baik berbanding dengan orang lain. Bolehkah Dr. Chong menerangkan sedikit mengenai intervensi ini? Ya, pada masa kini, intervensi psikologi positif PPI juga turut bertindak sebagai salah satu strategi untuk membantu remaja untuk meningkatkan kesedaran tentang konsep self-love. Dan hari ini saya juga akan mempromotkan satu program yang bernama Sebelum Mencintai Orang Lain, Jom Cintai Diri Sendiri, yang di mana modul PPI ini turut digunakan dalam kalangan remaja. Dan disebabkan oleh COVID pandemik, program ini telah dijalankan secara online dan mengambil masa selama 2 jam 30 minit dan turut dibantu oleh 2 trainer yang berpengalaman, iaitu Cik Aimi dan Cik Hasha, yang mereka juga turut berada dalam forum ini. Soalan seterusnya, apakah objektif bagi intervensi yang dijalankan? Dan objektif intervensi ini adalah untuk memberi kesedaran kepada remaja tentang kepentingan self-love dan juga akan memberi pandangan baru kepada remaja tentang pentingnya sayangi diri sendiri. Dan selain itu, program ini juga dapat memberi pendedahan kepada remaja tentang kesan buruk sekiranya mereka tidak menyayangi diri sendiri. Dan akhir sekali, program ini juga dapat memberi pengetahuan kepada remaja tentang langkah untuk meningkatkan rasa sayang kepada diri sendiri. Dan untuk kaedah intervensi, saya akan serahkan kepada trainer untuk menjelaskan dengan lebih lanjut. Okey, terima kasih Dr. Chong. Seterusnya, apakah pula kaedah intervensi yang digunakan di dalam program ini, Cik Hasha dan Cik Aimi? Baik, terima kasih atas jemputan Cik Aini sebagai moderator. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Hasya Aknata. Saya adalah salah satu trainer program untuk intervensi psikologi positif. Nah, program ini telah saya desain bersama co-trainer saya, yaitu Cik Aimi, untuk membantu para remaja ataupun siapa yang ada isu dengan self-love. Untuk menjawab pertanyaan tadi mengenai bagaimana kaidah intervensi, dalam modul ini kami menyediakan 3 kaidah intervensi. Yang pertama adalah bertajuk My Jar of Love. Nah, intervensi ini bertujuan untuk membantu para remaja mengenali diri mereka sendiri dengan lebih berkesan. Dan masa yang diberikan adalah 1 jam. Cara-cara untuk melakukannya, yang pertama, nanti fasilitator akan menyediakan template kertas kepada para peserta melalui Google Drive. Kemudian peserta diminta untuk memuat turun dan mencetak template tersebut. Kemudian peserta diminta untuk senaraikan apa saja kelebihan dan kekuatan dengan menggunakan kata ganti nama saya. Kemudian mereka perlu menentukan skala 1 hingga 3 berdasarkan penilaian terhadap mereka sendiri. Dan seterusnya mereka dikehendaki untuk menerangkan kenapa mereka merasakan seperti itu. Dan yang terakhir nanti fasilitator akan memperkenalkan akronim SNACK, yaitu Stop, Notice, Accept, dan juga Curious dan Kindness yang diperkenalkan oleh Dr. Carla. Kemudian intervention yang kedua adalah bertajuk Cintakan Diri dengan Kemaafan. Intervensi ini bertujuan untuk membantu para remaja membebaskan diri sendiri daripada sifat dendam dan juga rungutan. Selain itu, intervention ini mengajar remaja untuk memperindah hati dengan ketenangan, dan masa yang diberikan adalah 30 menit. Cara-cara untuk melakukannya nanti akan dijelaskan lebih lanjut oleh Cik Aimi sebagai co-trainer saya.
Silahkan Cik Aini. Saya teruskan dengan cara-cara bagi intervensi cintakan diri dengan kemaafan. Yang pertama sekali adalah para peserta diminta untuk mendapatkan sehelai kertas dan menuliskan nama-nama individu yang pernah menyakitkan hati mereka sama ada daripada segi mental ataupun fizikal. Yang kedua, para peserta diminta untuk menulis perasaan mereka sendiri di sebelah nama-nama tersebut dan tuliskan sekali peristiwa yang nama-nama tersebut lakukan kepada diri peserta. Yang ketiga, peserta perlu membayangkan nama-nama tersebut datang meminta maaf setulus hati. Dan yang terakhir sekali, para peserta diminta untuk menulis perkataan saya maafkan kamu sebesar yang mungkin dalam kertas tersebut sehingga menutup nama-nama tadi. Dan para peserta perlu bangun dan berkata saya maafkan kamu dengan suara yang paling kuat. Bagi intervensi yang ketiga pula adalah berkaitan a message to your own self. Tujuannya adalah untuk para peserta dapat mengingat kembali pencapaian yang telah mereka dapat dan memberi inspirasi kepada para peserta untuk lebih menghargai diri sendiri. Masa yang diperuntukkan adalah selama 30 minit dan cara-caranya adalah kami akan menyediakan satu template kertas dalam Google Drive dan para peserta diminta untuk menuliskan ucapan terima kasih buat diri sendiri. Kemudian para peserta diminta untuk mengingat kembali pencapaian mereka dan menulis terima kasih untuk usaha yang telah mereka sumbangkan bagi pencapaian tersebut. Dan yang terakhir sekali, para peserta perlu membuat pesanan untuk diri sendiri supaya lebih menerima kelemahan diri untuk masa akan datang dan membuat meluahkan perasaan ketidakpuashatian terhadap diri mereka yang selama ini mereka pendam. Jadi itu sahaja intervensi yang kami gunakan. Oh begitu, terima kasih kepada Cik Hasya dan Cik Aini atas penerangan mengenai kaedah intervensi. Seterusnya beralih pula kepada Hazim. Apa pendapat awak tentang self-love dan apa pengalaman yang dapat awak kongsikan berkaitan dengan self-love? Okay, terima kasih pada moderator di atas soalan. So, pada pendapat saya, self-love ni adalah satu sifat yang amat penting bagi setiap individu untuk ada lah. Sebab apa, self-love ni, tanpa self-love ni kita akan rasa tidak menghargai diri kita. Bila kita tidak hargai diri kita ni, so banyak benda negatif yang akan terjadilah pada diri kita disebabkan oleh kita sendiri. So macam pada saya, pengalaman saya sebelum ni, waktu saya bekerja, bos saya ni jenis yang suka marah-marah, jadi orang kata panas baran lah. And sometimes tu bila cara dia bercakap tu saya boleh terima, tapi mostly dia punya perkataan tu menyakitkan hati saya. So bila benda ni jadi kelamaan, benda ni buatkan saya jadi stres bila balik kerja. Bila saya balik kerja, so saya akan rasa macam saya ni seorang pekerja yang orang kata tak ada, orang kata pekerja yang tidak bagus lah untuk organisasi tersebut. So saya akan demotivate lah. Saya akan rasa macam saya ni tak bagus, saya ni pemalas dan sebagainya lah. So apa yang saya buat sewaktu saya dah rasa macam tu, saya rasa macam benda ni dah terlampau teruk sangat, di mana dia efek kepada real life saya luar daripada waktu bekerja. So time tu saya decide untuk tinggalkan organisasi tersebut, and Alhamdulillah selepas minggu 2 minggu saya recover and saya punya mood semakin stable dan saya pun dapat tempat kerja di tempat lain lah. Itu pengalaman saya. Terima kasih Hazim atas perkongsian yang menarik. Sekian itu saja forum mata salian kita. Marilah kita cintai diri sendiri karena diriku begitu berharga.